lalo ilitum rangke phan chu hang nang kok abang lalo atumi rong khang consensi arlo rong koroi aps along bjp tum ahok he akam ke claim posi itum labang so press meet bang nang ke ha alam ke lalo hedi langhan pen APSLC atum dun lab lo busi hadak bang ke kapacit hang mate mene kapaklang pon mati lasi hala bang ke ilitum munir li hala bang ke BJP munir hala ke itum long ke tua presiden do lap phanla arju sita melo lapen register le check sita me hala tum ke APSLC long ke wang da wang we pin lang a meeting dai phong da nai ten di pin lang itu APSLC ka chihogi eli election ahut la vote ke jog hut sita me alang tum mangsi itum hana padigdar nange thengdun nange chokdun la son sinai claim dun atum mangse lo atumi ke jon dun atum ke lasi la tum bang ke APSLC gali la APSLC han anong pa junub han sila tum bang ke claim chok la lo ame thang tum chetherak ni la bang ke aron et bang ke kalile posi pakalang mati lasi BJP muni si BJP che yon untu la bang e chetherak ni alang li tum bang itum long a member santa vc APSLC chikrong bang APSLC ke bang kang tung ma busi ga mathadam sulo non bang ke lalo non nilitum puthot radaphan kachuning ri kang tung bang lalo non 26 arnila vote ki pg phan bang anutin according jir mate pai furun tum stame kachini ne atum stame dokok ta haiji nasi labang so achatai pensi nilil kapachini pon kang tung athe kedam tang MSc MLA sitame tor sarjan bensi ki thoduno mate tor sarjan bensi chepati dunlo sitame wafis tame non bangke non MP election 2024 bangke ki sarjan bensi chepati dun po lasi atokan no gedo according jirtum stame la network le duim gari le dim bangke la las bangso a news mate la bangso arjan ke theglong tum an bangke anutin bhantame kisi arjan pensi sarjai ga tharge chepati dun po pusi thanang po la so phansi nili rada phan ka chuningri lasi hadake jaiga thara photo ta vedeji hadak bangke tors ta vedeji hadak bangke iya lasi hadak bangke kisi arjan si do choji rada tum nang litum buji noy hala bang lang pami tu mo voti pidami hot hadake jaiga thar photo ta theglong le deji mati amar kunal ho APSLC ke puri bom da theglong det pu lasi hadak bangke APSLC tumge kisi la henlo napit ala henlo nang litum bang a nomor ke nomor pli si puri hada sila kisiar jana long papi aji phan ke anutin sitame nimethang ar pulo puche matha pen atokano ke do according jira tum sitame chethanang po pining ke MP election ke mene la APSLC tum ke kisiar jan men si thodun sitame la ahemas atum an phan bange chethanang po la pen budjok damde aprang sitame adnong we anecho homoy pine kowe cho homoy sitame chethanang po je kisi arjanong se vote pining pu anutin according jirhan sitame chethanang po hem ising bong sitame chethanang po aseda banga jai ka thara photo we deji mati asi chinne deji aposi kisi arjan bu bange chethan vek nang po la bangke kache prek ke langam senang aprangsi hilituma thadam pameni amar sing tiso aphan langdam bulote ingnek tameme mate jinso tameme piporma bulote alang li bangke constitution aron anta chini ne lapen karbinglong kerai komji alut hoyana chine son thak thak se article 244 en da chuni ye thek themati di ase ko son se ilitum aphan amar sing tiso le hemprek nang ke wan pipo article 244 en apa chun pi thek mati di lasi ilitum ga chetoidun a candidate sarjai ga thar kisi arjan benai thurpi dun ge lage constitution aron chini pamme alang 6 schedule aron chini pamme alang article 244 e ge alang pa implement jimate pachun vegi pusi ilitum kachetoy jona candidate phan ke ninga khaklong lapen APSLC ha MP pen ta kerem loklang non MP an loyo sitame arni wang da sang se mass joining yo la son lok kaita meeting arni sita resre di la son thak thak si sarjai ga thar nang ke japon mission ajoine
alam nang ke than ahok hok alam nang ke than posi ilitum bangke pen article 244A bangke sarjai ga thar si na implement pivek po la penang wan pivek pu ning akhap si hitum dak lang hana PS pen bustame kedam tang hur bustame itu mass joining bilo halata 97 house BJP to mang cepa ogdun lo lasi atumi rong koroi long bangke konasi cepa ogdun lang mati di hitum si dai ke herek kok lo konasi ke dolang lasi halatu mangai cobai BJP tum bangai cobai bang tangka phansi la leaders tum tangka joini si atum BJP si aro BJP pajon dun lasi ning chit he pame sarjai ka thar phan ke alang constitution aron chini pame posi tum bangta ki kroi mate rat atum sitame aning chit he banghe ki do binong lo la pen akha pame lo la ancol lo ke tuman copanan ko alam ke atumi hedjong rong kuroi long mass joining kidi la BJP atum langhan PS pen APSLC atum BJP ka chingbe dun tua alam ke aho kali nilisi dak langhan PS angkang arlu ke presiden lo nilisi cicini mati lahai ke BJP tum amuni saide si atumi cepok dun mi sason si langtum kabondai APSLC han si kabondai esta kali lahai amuni tum ke bang BJP amuni nasi lahai tum cetherak o nai kwan si nili puda alang tuman itum along a members anta ave apen nanga cingki puta piniani anta ave alang tum BJP si dothe itum han anong angke jo labang ke chok chepin an si udam delon nili nasi la so alam angke ahok kali si nili tum na kerangke tum han ta chofanan kok nili tum la so press meet chang nang kok alam theke la phin lo je BJP amunit si ili tuma main pen IPSLC main pen ki hadak mane kidun kasi labangke kali la BJP amunit si ili tuma IPSLC main pen kidun ke labangke kali lake ili tum pinelo lake na cho jor mane ali cho en dam lo labangke kasi dak langhan PS pen ke ili tuma chinia teng te bangke thoma munit do hadak kidun lasi BJP amunit laki ili tu mamunit kali IPSLC amunit ke kali la bangke lasi nili tu masih pinia la soa presme de nili tu masih la chuphanang kok lo la banga la sonja lo biji la son akam lang no ke chuklem nang ni na cuma thanang ni badu akote muti ba badu akote injesita la sona kam bange chuklem nang ni mane party hijan ke chahang sitame bon sitame la IPSLC amen pen ke la son bangke badu muni cita mane nong nam pidu nang ni jalo yo